Reprezentante Xefe Estadu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Koronél Cesário Salustiano Ximenes, alerta ba ninia membru sira tenke neutrál durante hala'o kampaña eleitorál. Koronél Cesário haksolok apela ba membru F-FDTL sira atu labele inklina ou envolve ba partidu polítiku ruma, liuliu durante prosesu tomak ba eleisaun parlamentár. Atu tanba kampaña ne'e membru sira tenke independente no. Sin, automatikamente. Tanba ami militár ne'e, ami-nia fó, ami-nia partidu laiha. Partidu 17 ne'ebé agora daudaun eziste Timor ne'e, ne'e ami-nia hotu. Depois ba vota ida ne'ebé ne'e konsiénsia tanba lei. No durante atividade kampaña eleitorál ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, ne'ebé deskobre envolve iha partidu, sei hetan sansaun. Reportajen Celeste Jesus, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.